Para man sa kalag ni Arnaldo, dulot ni Sis Binang. Para sa kalag sa Purgatorio, dulot ni Sis Nitz Abyo. Para sa kalag ni Severino, Sotera Norberto, dulot ni Augusto Bunaw. Para man sa kalag ni Lionel, Doring Jose Maria Miriam, dulot ni Sis Ining Lumbria. Asimen para sa kalag ni Elena Monina Milagros, dulot ni Banji Alano. Sa nagkapirang mga mauswag na nasyon, bakong problema ang kakanon asin tubig. Alagad, ini ang problema kan kadakol na tawo sa manlain-lain na parte kan kinaban, dakul an nagugutom. Para sa inda, ang kakanon asin tubig, iyo ang simbolo kan buhay, alagad ang kakulangan kaini, nangangahuluganin kagadanan. Ngunya na solemnidad kan banal na hawak asin dugo ni Kristo, ipinapasabot sa to na mas mahalaga ang pangangaipo kan kalag kesa kan hawak. Binuot ni Kristo na ihiras ang sa iyang sadiri, tangani huli sa iya magkaigwanin kapanuan ang sa tong hawak. Kaipuhan niya tong mag-ako kan banal na komunyon, tanganing magdanay sa Kristiyanong pagkabuhay. Ang sa tuya pong selebrasyon ngunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre Mark Anthony Beria, formator kan Holy Rosary Minor Seminary. Matindog na po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Makakaagaw, kundi kabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na rin makakahanap, kami sa imo pinapuli. Sa imong karon, pagtubod yamo magraro, ikaanam na kami ako. Kaugmahan na daring makakaagaw. Punan niya ito ang sutoyan selebrasyon. Sa ngaran ka na kanaki asin ka ni Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntan sa tong mga kasalan, tanganing magkanig ko kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa to kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinongan, sa mga taong marahay ang buo. Inuumaw minika, pinurukyaw minika, sinasamba minika, pinapanguraway miika, pinapasalamatan miika. Huli ka, dakula mong kamurawayan,
Kaurang na Diyos, Padeng langit nun, Diyos Amang makakamhan. Kaurang na aking bukong Jesu Kristo, Kaurang na Diyos, Cordero kan Diyos, aking kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aan sa mong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan urod, kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na sa makangangalas na sakramento nagwalat ka sa monin pagrumdum kan sa imong pasyon, warasan namimibi kami, nasasiring na paggalang kan mga banal na misteryo kan sa imong hawak, sindugo, padagos ming mamatean sa moan bunga kan pagtubod sa imo, ika na nabubuhay asin nagahade, kay bakan Diyos Ama, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. Kaitong daan na panahon, ang pakikipagtipan ginigibo sa paagi, nin pagsakripisyo nin hayop, asin pagwiri kan dugo kaini. Sa enot na babasahon, madadangog niya to ang tipan kan Diyos, sa banwaan kan Israel, nahimo sa siring na paagi. Hinanyugon po nato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ng Exodo. Nag-abot si Moises asin isinaysay sa banwaan, ang gabos na tataramon kan kagurangnan, saka ang gabos na pagbuot, nagsimbag ang bilog na banwaan, saro ang tingog asin nagsabi. Ang gabos na bagay na tinaram kan kagurangnan, gigibuhon niya mo. Sinurat ni Moises ang gabos na tataramon kan kagurangnan, dangan, amay na nagbangon pagkaaga. Nagtugdok siya nin altar sa pamitisan kan bukid. Asin dosing harigi para sa dosing tribo nin Israel. Dangan nagsugo siya nin mga barubatang Israelita na mag-atang nin tutong na atang asin magdulot sa kagurangnan nin mga torilyo bilang sakrifisyo nin paropakinabang, asin kinuan Moises an kabanga kan dugo, asin ibinugtak sa palanggana. Si sarong kabanga iwinirik sa altar. Kinua ang libro kan tipan, asin binasa sa pandangog kan banwaan. Nagsabi ini, ang gabos na tinaram kan kagurangnan, gigibuhon niya mo, asin kukuyugon. Si Moises kinua ang dugo, nagbirik sa banwaan, asin nagsabi, uya ang dugo kan tipan na tinugdas sa indo kan gabos na tataramon na ini. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Itaas ko ang kalis nin kaligtasan,
Aapudon ko ang ngaran kan kagurangnan. Iitaas ko ang kalis nin kaligtasan, aapudon ko ang kagurangnan. Ano an ikakabalos ko sa kagurangnan, huli sa gabos niyang karahayan sa ko. An ko pa ning kaligtasan, iitaas ko, asin an ngaran kang kagurangnan, aapudan. Iitaas ko ang kalis nin kaligtasan, aapudan ko ang kagurangnan. Mahalaga sa mata kan kagurangnan, an kagadanan kan mga dayupot sa iya. O kagurangnan, surugoon mo ako, aki kan lingkod mong babae, hinubadan mo ako kan mga bugos. Iitaas ko ang kalis nin kaligtasan, aapudon ko ang kagurangnan. Sa imo idudulot ko ang sakrifisyo ng pasalamat, asin ang ngaran kang kagurangnan, aapudan. Uutubon ko ang mga panuga ko sa kagurangnan, sa atubang kan bilog niyang banwaan. Iitaas ko ang kalis nin kaligtasan, aapudon ko ang kagurangnan. Si Jesus, iyo ang pinakahalangkaw na padi na nagdulot nin atang sa Diyos para sa banwaan. Alagad, ang dugong pinabulos niya, bakong dugo nin hayop, kundi ang sa iyang sadiring dugo. Sa paagi kan sa iyang dugo, nahimo ang bagong tipan, kan Diyos asin tao. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Alagad, pagtunga ni Kristo, poon na padi kan mga karahayan na nagkatotoo, nag-agi sa urog karahay asin urog kalubos na irukan, na bako gibo nin kamot. Buot sabihon, bako sa linalang na ini, bako huli kan dugo nin mga kanding, saka mga torilyo. Kundi huli kan sadiring dugo. Luminaog siya makasaro para sagkod lamang sa santuaryo. Kamit ang daing kasagkuran na pagtubos. Takong ang dugo nin mga kanding, asin mga toro, asin ang pagwirik kan mga abo kan mga baka, nakakapabanal kan mga naging basang-basang, para sa kalinigan kan laman. Gurano pa daw ang dugo ni Kristo, nahuli sa daing kasagkuran na espiritu, nagdulot sa Diyos kan sadiri na mayong digta. Lalo nang lilinigan kaiyan, an satong konsensya, hali sa mga gadan, nagibo tanganing masambatang Diyos na buhay. Dahil kaini, tagatahaw siya kang bagong tipan, tanganing sa pagkagadan niya, para balukaton ang mga kalapasan, sa irarom kang inot na tipan, makamtan kang mga inapod, ang ipinanugang pamana na daing katapusan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matignog na pong gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Nagsasari sa iyang tataramon. Alleluia, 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 alleluia. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saibong espiritu. pagba
pagbasa kan Ebanghelyo susug kisan Marcos. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Enot na haldaw kan mayong libadura kan isinas sakripisyo ang Pasko. Ang sabi sa iya kan sa iyang mga disipulo, sa inmo buot na magduman kami, asin magandam tanganing magkakan-kakan Pasko. Nagsugo siya nin duwa sa iyang mga disipulos, asin ang sabi sa inda, magduman kamo sa syudad, asin sasabaton kamo nin sarong tawo na nagpapaasan nin dulay, na may tubig, sunod na siya. Asin kung sain siya maglaog, sabihan mo ang kagharong. Ang maestro nagsasabi, hain si sakong dagusan, nakakanan ko kan Pasko, kay bakan sa kong mga disipulos. Sa iya kamong papahilngan ni dakulang kwarto sa itaas, sangkap sa kaandam. Duman maghanda kamo para sa tuya. Nagluwas si mga disipulos asin nagpasyudad. Nakuha ang isinabi asin nagandam kan Pasko. Mantang sinda nagkakakan, nagkuha siya ning tinapay asin nagbindisyon, binaak asin itinao sa inda asin nagsabi, ako ini ang sakong hawak. Dangan kinuha niya ang kalis, asin nagpasalamat. Itinao sa inda, asin nag-irinom duman ang gabos. Nagsabi siya sa inda, ini ang sakong dugo kantipan na pinapabulos para sa dakol. Amen, nagsasabi ako sa indo, dahil na ako mainom sa bunga kan ubas sagkod sa aldaw na iyan, na iniinomon kong bago sa kahadean kan Dios. Pakatapos kan himno nagruluwas sinda, pabukid kan mga olibo. Marahay na bareta nin sa tong kagurangan. Pag-umaw sa imo, O Kristo, matukaw po. Siguro po halos kadaklan sa satuya na eksperyensya ng arog kaini. Na nag-atinder ka mo sa sarong okasyon, may kaulay ka, pero an kaulay mo anhiling lampas o kaya lihis sa imo. Ta igwanin hinahalat o kaya may maabot pa na mas importante sa imo. Halaba na ang liog, kahahalat, tapos nasusuya na. O kaya man, kung may naagihan ka sa dala na kamidbid mo, tapos kinukumusta mo, pigrit mo, pero garumayo nin pakisa imo. Bakong nakakapainit inin payo ano po, para sa iba. To be sure, all of us, at one time or another, have treated as if we didn't count for much at all. Garumayo kitang halaga. Makulog ini, bakong iyo po. Pero igwa pa nin mas malala kaysa pinapasipara. Nililingawan ini, mas malala kumpara sa pinapasipara. O dai iniintindi, alagad kung kita itrato na dahil lamang tawanin dawa kadiit na importansya na garo kita dahil nag-i-eksister, garumayo ka pero yaon, ini ang pinakamalala. Gabos man po garo kita, nagmamaot na marumduman. Nagmamaot kita na marumduman. Kaya nga ni halos ang kadaklan, naggigibunin ligasiya na mawawalat ninda digdi sa kinaban para sa namarumduman. Siyempre, siring man si Jesucristo. Sa huring pamanggi, nagsabi siya, ako ini ansa kong hawak. Dangan, kinuha niya ang kalis, nagpasalamat, itinao sa inda asin nag-irinomduman ng gabos. Nagsabi siya sa inda, ini ang sakong dugo kantipan na pinapabulos para sa dakol. Kumbaga,
Sabi niya, this is my body, this is my blood. Do this in remembrance of me. Sinabi niya ini, bako na nangangaipuhan siya na rumdumon niya to. Ginibo niya ini sa rason naan sa iyang mga disipulos. Siring man kita gabos, kaipuhan niya to na rumdumon siya. Ninhuli sa iyang pagkamuot sa satuya, winalatan kita kan satuyang kagurangnan nin pinakamagayon na paagi kung paano siya nyato marorumduman an Eucharistia. Alagad an hapot, ano ang kahalagahan kan satuyang selebrasyon ngunyan? Bilang tao, igwa kita nin hawak, asin kalag, asin an mga ini may pangangaipo. Lalong-lalo na kung an satuyang hawak, tinatawan niya to nindakulang importansya mantang kita nabubuhay digdi sa kinaban. Kita po bagaan sa tuyang hawak, nangangaipo nin nutrisyon, tangani na kumusog kita, asin magkaigwanin marhay na lawas. Ini nagpapasabot kan pagtaonin dakulang halaga o value sa satuyang hawak. Pero may pagirumdum man po daa. Sabi nga ni ninda kayan, hinay-hinay sa pagdadayet. Baka imbis na pumayat ka, pumanaw ka. Igwanin mga masusustansyang kakanon. Kundi sa panahon ngunyan, ano daw tamas pinapaurog ang panlasa? Bako ang sustansya. Mapili sa pagkakan, pamahaw, pangudto, pamanggi. Ang kinakakan si mga gusto sana, mga paborito, alagad, mayong sustansya. Kaya hubin pa, may hilang na, may maintenance na. Kung ini na pangyari na, mapuo na magkakan kan mga habo. Por dahil itong mga gusto niya, bawal na. Asin siring man, lain kan pagkakan. Minagibo kita nin mga bagay na makakatabang bako sa nang ma-developan sa tuyang mga muscles. Kaya bagay igwang mga nagsusumba, nagji-gym, nagbaboxing, nagbabike, nagja-jogging, na itong ikakaparayo kita sa anong man nakahilangan. Halimbawa na sana, yaon po bagay dyan ang pag-exercise. Kaya man ang iba, nagkakawat. Ini nagpapasabot kan sa tuyang pagpangataman. Ining pagpapahalaga, asin pagpapangataman, kan sa tuyang hawak, duwang importanteng bagay, kan pagpahiling na tinatawan niya to nin importansya an sa tuyang hawak. Kung sa pagpapahalaga kan sa tuyang hawak, sa paagi kan pagkakan, kung kita minaako kan hawak ni Kristo, kita minaako asin nagkakaigwan in sustansya na siya mismo iyo an minataw. Sustansya na kita nagigindayupot sa mahal na Diyos, asin lalong nagiging kabaing ni Kristo. Kung baga po sa pagkakan, kung puro masusustansya ang nakakakan, sinasabi niya to healthy, maray nga ang hawak kilingon. Siring man kita kaini, sabi nga ni po baga, we become what we eat. Nagiging siring kita kung ano ang satuyang kakanon. But sabihon, mantang ako sa nakitanin, ako kan hawak asin dugo ni Kristo, kita man mas nagiging siring sa iya. Kung igwalang kitanin hararom na pagtubod, Keso Kristo asin sa Eucharistia, dahita na kaipuhan pang mga komplikadong tataramon o mga hararayong shrines o kaya apparitions. Tangan isa nang maparani kita sa Diyos. An Eucharistia, si Jesu Kristo, siya Diyos. What more could anyone want? Ano pa daw ang hahanapon niya to? Dahil ako ning ibang maisip na
mas makakaparani pa sa satuya sa mahal na Dios. Kaya paano ta inaakoan sa tong kagurangnan sa Eucharistia? Kung padagos asin daing sagkod kitang minaako kan hawak asin dugo ni Kristo, bako sanang binabasog ang pangangaipukan sa tuyang kalag, alagad mas pinapakusog ini, asin binabago hulikan inaapod niya to na komunyon. Kung sa pagpangataman, kunan sa tuyang hawak, minagibo kita nin mga bagay na makakatabang sa pagdevelop kan sa tuyang mga muscles, hawak, siring man sa pag-ako kan hawak asin dugo ni Kristo. Pangatamanon niya to ang mga sadirita na lugod magin sa nakitang maninigo na mag-ako kan hawak asin dugo ni Kristo. Magdanay sa grasya asin pagkamuot nin Dios. Mahihimo niya to ini sa buhay sa paagi kan danay na pag-ako kan sakramento nin pagkumpisal. Kadaklan sa satuya, ako untaman sa dai, minaako kan hawak asin dugo ni Kristo, alagad, si huri pagayod na kumpisal, kan siya nag first communion. But sabihon sa naman po kaini, kun kita, maawot niya to na mag-ako kan hawak asin dugo ni Kristo, magin manlugod kitang maninigo, bako sana sa panluwas, na paghiling alagad sa panlaog na disposisyon asin kamugtakan. Ninhulita sa katotohan, gabos kita nayaon sa pagselebrar kan Eucharistia, iniimbitaran nin Dios na mag-ako kan komunyon. Alagad ang aktual na pag-ako day kinakaipuhan na itong mapila ka, huli tayaon ng crush mo, huli tanahiling mong baka sa paghiling niya mapapabanal ka, mapila ka man tanganing makakuha ka ning komunyon. Mga tugang, girumdumunta na ang importante itong disposisyon asin kamautan mo na huli sa grasya nin Dios na yaon sa imo, minamamot mo na akoon siya sa paagi kan komunyon. Sabi ko sa bago, makamurumundo kung yaon kita sa sitwasyon na pinapasipara kita. Malala pa kung malingawan kita. Dahil tatugutan na mairayo taan sa tong sadiri kay Hesus Kristo. Hulita, pinapasipara ta siya. Ang paggirumdom niya to, nagkukonekta sa mga tao asin mga nangyayari na nakaagi na. Kung sa tuya sa naining isa sa buot asin gigirumdumon, an sa tong mga namumuta nagiging sindang presente. Buot sabihon, bako sa nasindang kaipuhan lingawan na yaon sa satuyang memorya, totoo an sa indang presensya. Presensya na kung sain, namamatay ang tadawa da itanahihiling. Siring man ki Kristo. An pinagkaiba sana, si Kristo, nahihiling ta, namamatian ta pa. Amen. Matindog po kita sa pagpahayag kan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako Sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kang langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dain nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Kristo, bugtog na aki kan Diyos, asin namundagi kan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki da ibinalang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin na nila man huli kan Espiritu Santo, kay Birhen Maria, asin na ni tao. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong. Asin kan katulong aldaw na buhay liwat, susok sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit,
nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadang, ansa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ni mga propeta, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Nagsasarig sa pagkamatinaw kan Dios Ama na nagtao sa to kan sa iyang Aki sa Eucharistia bilang kakanon para sa tuyang kalag, darahon ta siya an sa tuyang mga pangangaipo sa lambang pag-arang an sa tuya pun simbag kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga namamayukan simbahan, magpadagos na magsaksi ki Kristo, ang tinapay nin buhay, sa kinaban na nagugutom, sa makahulugan na buhay, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an sa tuyang pagtiripon sa pagsilibrar kan Eucharistia, magintunay na pagdulot kan sa tuyang sadiri, sa pagtubod asin kapakumbabaan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing maghigos kita sa pagtrabaho, sa pagpagian kan pagtios nin sa tuyang mga tugang na daing sukat, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa pag-ako kan banal na Eucharistia, ang mga nagihelang mapakusog sa pagpaasan kan sa indang mga kasakitan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na mga gadan, magpahingalo sagkod paman kay Jesus ang tinapay nin buhay, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Amang makakamahan sa gabos, idinudulot mi sa imo an sa mong mga pangangaipo asin namimibi kaming nagsasarig sa imong tabang asin pagkaira. Uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos. Matindog po ang gabos. Magpamibi ka mamatog ang tanganingan sa ko asinan sa indong atang makamanlugod kan Dios samang makakaman. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa iyang mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran,
para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami kay raking warasan sa imong simbahan ang mga dulot nin pagkasararo sin katuninongan, na makangangalas na ipinapahayag kan mga idinudulot na atang huli kay Kristo sa maong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mi na sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin da. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Dios na makakamhan na dayong kasagkuran. Uli kay Kristo sa maong kagurangnan. Siya ang totoo asin dayong kasagkuran na padi sa pagtugdas kan forma nin danay na sakripisyo, enot na nagdudulot sa mo kan sa diri. Biktimang nakakaligtas asin nagtugon sa mo na magdulot kaini sa pagrumdom sa iya. Pag kinakakanmian sa iyang laman, sakripisyo na idinulot para sa mo, kami napapakusog. Asin pag iniinom mi ang dugo na pinabulos para sa mo, kami nahuhugasan. Kay bakan mga angeles asin arkangeles, kay bakan mga tronos asin dominasyones, asin kay bakan gabos na langit no nahukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Maluhod po. Kagurangnan ni kananggadan banal, borabon ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ng bonkan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, ang sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kansya sa rugaring niyambot pinasaliban sagkot sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay asin pagpasalamat, binakini asin itinaw sa iyong mga disipulos na ansabi, magako ka magabos asin magkakan kay ni. Tayo sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi pagkuha niya manin kalis sa singgiraray pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyong mga disipulos na ansabi, magako ka magabos asin mag-inom kay ni. Tainayan kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Inipagibuhon indo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagada na sin pagkabuhay liwat nagdudulot sa iyong makagurangnan kan tinapay nin buhay, sin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkani ko mo na magatubang sin maglingkod sa imo. Sin nagikimahera kaming nag-aarang,
na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rex Andro, asin kan gabos na klero. Siring man giramduma sa imong pagkairakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglawom kan pagkabuhay liwat. Turog na itong mga ginigiramdam niya mo sa misang ini. Sinanggabos na mga ganan. Dangan ako, sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya ragi kami kabos, namimibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria Virgen na inakan Diyos, kay ba ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imong magkanigong magin kairas kan buhay na dayong kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kay bana, asin sa saya sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatod kan Diyos na kaugalian, nangangas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyaman katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, sin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglawam masin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Sa timuan asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga
Hesus Kristong kagurang nani ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan ni tinataw ko sa indo. Hare pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigaw na siya mapatuninong asin magkaboronyog susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurang nandanay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo nin katuninongan. Malod po. Uyan, Kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtarong kasana, asin ang sakong kalag, mauumayan.
Matindog po. Mami kita. Kagurangnan namimibi kami, gibuha kaming mabasog giraray kandaing sagkod na bunga kan sa imong pagka-Dios, na pinapaaninong unyan sa pakisumaro kan banal mong hawak asin dugo. Ika na nabubuhay asin nagahadi kay bakan Dios Ama, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa pasasalamat. Pasalamatan tapuan sa tong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Mark Anthony Beria. Ang sa tuya pong Mass Operor, Arnel Rubio and family, as in Engineer Stephen Balang and family. Salamat po. Siringman pasalamatan taman ang sa tong akolito, asin mga nagbasa, asin kamugabos na ungiyangon na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa indugabos. Pasalamatan taman po an sa tong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, sa padagos na pag-air kan misa ning banwaan, na madadalan kada alas 6 ning Domingong aga sa PBN Broadcasting Network, asin mahihinanyog sa OKFM. Madadalan taman po ang misa ning banwaan sa Facebook, live streaming, asin sa YouTube. I-search lang po ang misa ning banwaan. Day po paglingawan na i-like, i-follow, asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atindir nin Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. idukonda sa indong payo sa pagbindisyon. Ang Dios na makakamhan magbindisyon sa indo kan sa iyang pagkaherak, asin magpabulos sa indo kan kaisipan ni nakakaligtas na kadunongan. Amen. Danay kamong pakakanon sa aarugan nin pagtubod, asin tanganing kamo magtagal, pabungahon kamo sa banal na gibo. Amen. Biri ko niyan sa indong mga lakad pasiring sa iya, asin ipahiling sa indo ang dala ning katuninongan, asin pagkamo. Amen. Asin bindisyonan manlugod kamo kan Dios na makakamhan ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa, lakaw kamo, asin iharubay ang Ebanghelyo. Salamat sa Diyos. Diyos maraynal daw po sa indo mga tuka. Diyos maraynal daw man po, Father. Lakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus tarhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yakop munyan. Ang tatarahamon na nadango, ang dinapahay na nagpaso, ang murabod nin pagkong puso, tanganin sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dalan din tinakpan, si Jesus darwin.